Kuidas oleks, kui saaksid olla mitmes kohas korraga? Eurotech programmiga saad oma õppekavasse lisada kursuseid erinevatest Euroopa tippülikoolidest, samal ajal kui TalTechis õpid. Võta näiteks rakettehitus Taanis, jätkusuutliku toidutootmist Hollandis või õpi küberturvalisust Prantsusmaal. Valik on sinu. Eurotech on rohkem kui lihtsalt ägedad kursused. See on laiem silmaring, rahvusvaheline õppikogemus, suurem silmapaistvus töömaastikul ning Eurotechi toetav ja kokkuhoidev kogukond. Eurotechis saad osaleda ükskõik millist kraadi omandades. Bakast doktorini välja. Ja kõige parem on see, et programmis osalemine on tasuta. Ja kui soovid, siis võid välisülikooli füüsiliselt kohale ka minna. Ole mitmes kohas korraga ja tee oma tulevik ise.